מ'זאגט נאך עפעס א מורא'דיגע מאמר, ס'דאך דאך טעג וואס מ'רייסט זיך אפ פון אלע שטותים יעצט יא? דער שופר, מ'נעמט דעם שופר אין די הענט, יעצט שטייט אין מדרש, א באקאנט מדרש, ווען מ'בלאזט שופר וואס געשעהט? מלך עומד בכסא דין ויושב על כסא רחמים, יא? ס'איז אזא באמבע וואס די כסא הכבוד רירט זיך דארט, כביכול מלך עומד בכסא דין ויושב על כסא רחמים, דער וואס האט גענומען די שופר. רבותי ווי איז נעכטן געווען די שופר ווייסטו? אויף א בהמה. אויף א בהמה בטיט ורפש האסט נישט געטארט נאכן זאגן א אידיש ווארט נעבן דעם. קיין שום דבר שבקדושה. היינט איז ער מנענע דעם כסא הכבוד, מלך העמים דגלים ווי אזוי איז ער מנענע כסא הכבוד? נעכטן איז געווען בטיט ורפש נישטא נישטא טאר זאגן קיין אידיש ווארט. דו ווייסט וואס די תשובה איז? וויאזוי איז שוין מנענע כסא הכבוד? דו ווייסט די תשובה איז? ער האט זיך אפגעריסן פון די בהמה. א מענטש רייסט זיך אפ רייסט זיך אפ פון זיין בהמה, זיין היימישע בהמה. איז ער גלייך מנענע דעם כסא הכבוד, זיי מנענע כסא הכבוד, די אויגן און מויל, מען רייניגט זיך היינט, היינט אנדערע טעג רבותי, אנדערע טעג. יענע וואך איבערגעזאגט דעם נודע ביהודה, נאכאמאל איבערזאגן, ס'איז דאך סליחות טעג. יענע וואך איז געווען פרשת השבוע, דער נודע ביהודה זאגט א שארף ווארט, והיה לפנות ערב ירחץ במים, וכבוא השמש יבוא אל תוך המחנה. מאמר נורא זאגט ער, זאגט ער, ער מסביר אז די ערשטע זאך אז ווען א איד פארקאטשקעט די אויגן איז אין תורה ווערט אנגערופן דער מענטש א עיוור, פארפאטשקעט די אויגן הייסט א עיוור, חלילה וחס איז א פיסח, זאגט ער די תורה זאגט איש עיוור ופיסח לא יגש, גיי נישט צו, זאגט ער וואס איז דא מען מוז דא צוגיין, נאך ווייניגער ווי צוויי וואכן דארף מען צוגיין צו כסא הכבוד, ברענגט ער דעם כלבו, א כלבו די פוסקים ברענגען עס אויכעט אז ווען די שטן גיט א הייב אויף די בערג פון די עבירות ראש השנה, פרעגט אים דער רבונו של עולם ווי זענען די עדים? וואס טוט ער? געברענגט ער ברענגט ער צוויי עדים, וואס פאר צוויי עדים? די שמש און די ירח. די ירח אבער וויל נישט זאגן עדות בגנותן של ישראל, די ירח פארדעקט זיך, בכסה ליום חג איזה חג של חודש מתכסה בו, ער פארדעקט זיך, זאגט דער אייבערשטער פארן שמש, ביסט א עד אחד, ביסט פסול לעדות. השמש א עד אחד, ביסט פסול לעדות. זאגט די נודע ביהודה, אבער די גמרא זאגט אין קידושין ס"ו, אז מומין שבגופו איז עד אחד יא נאמן. קומט אויס אויב דו ביסט א עיוור או פיסח איז דאך די עד אחד יא נאמן. נו ווי זאל דאס זיין? די עד אחד איז נאמן, די שמש אליין איז נאמן, וואס טוט מען דא? זאגט ער דו ווייסט וואס די עצה איז? דא איז דאך א מומין שבגופו ווייל ס'איז דאך א עיוור או פיסח. א מומין עיוור או פיסח, וואס טוט מען דא? זאגט די נודע ביהודה ווייסט די עצה איז והיה לפנות ערב פאר ערב ראש השנה סליחות טעג ירחץ במים, גיב זיך א גוטן שווענק אויס, וואס וועסט דיך פארדינען איז שוין נישט קיין מומין שבגופו, איז וכבוא השמש, ווען די שמש וועט קומען קען דער אייבערשטער זאגן ביסט א עד אחד, איז עד אחד יבוא אל תוך המחנה קענסטו יא אריבער גיין אין מחנה שכינה און קריגן א כתיבה וחתימה טובה, ווייל ס'איז שוין נישט קיין איש עיוור, די גאנצע ווארט איז דאך אז אז במומין שבגופו איז דאך עד אחד אויך נאמן. איז ממילא איש עיוור ופיסח לא יגש, טאר נישט אריבערגיין. אבער והיה לפנות ערב זאגט נודע ביהודה ירחץ במים דו זיך אויסוואשן, עס זיך אויסוואשן די איברים, ממילא איז דאך שוין נישט קיין מומין שבגופו, איז וכבוא השמש, קען די אייבערשטער זאגן ביסט א עד אחד, נאר שוין נישט קיין מומין שבגופו, יבוא אל תוך המחנה קענסטו אריבערגיין קריגן א כתיבה וחתימה טובה. בכל אופן מען גיט זיך א וואש אויס, מען רייסט זיך אפ פונעם בהמה, סליחות טעג. עד כדי כך האט ער נישט געקענט מתיר זיין דארטן וועגן דעם פאסטן? ווער רעדט היינט וועגן פאסטן? מען רעדט דאך אבער זיך מתעלה ווערן. נאר מיט.